Muy buenas tardes a todos. Aquí estamos afuera de Viña Templo. Es el 18 de marzo y ahorita vamos a empezar el servicio. Está haciendo bastante frío y queremos introducirnos al templo. Ahorita va a empezar a llegar más gente, man. Este es el templo Viña. Este es Israel. Vendemos talento para llevar parte de los gastos. Este es parte del equipo de alabanza de aquí de Viña. Están haciendo un sound check. Están prendiendo calentón. Mis hermanos y hermanas de la oración. Este es parte de nuestro santuario. Acá en la esquina tenemos los baños. Así que los queremos invitar en esta noche a que participen con nosotros, que siembren su semilla, porque Dios está moviéndose en grandes maneras aquí en este lugar y queremos ser una iglesia de la ciudad. Queremos ser esos vasos de honra que Dios ha escogido para compartir su amor, gracia, perdón y favor a toda Tijuana. Dios lo bendiga.